Paske baina mane suak lengdi nepang kumai halai be suak lenggi hamlai bebai ne betoha halai bebai ke bolongo okai kharkha khan mane pore halai faidi ni lingko pong baina halai be halai phagya pong bai halai pore be thuana hanai phaiha pong nogo phaya de halai bini khnai rumai be yongma dia ra nana ang tini tok thanai ara pong bar ongjak betabo gya sarai goro sa phuni sinise baina emon tongmani goto suitro mase eng mas tuitom phaijak baina halar bini sarai rok to tongo phaila phya sarai rok phaila phairi hwa ara eti obostha tok tharani ni se baina ara khepong ara se bakhai ara ni sago bolongo thangai borok bai tokjai phai ara ni sapong hlai sing hlai hena bono joti borok joti bono tok tharni hlai bono sere kuthi manani jadai ara hi hina halai khuma lai ara hi hina ani sa onnai hara hina kumai ara bo kumai tawai halai sing sa bainana su toklai nu kumai tawo ana tok thrani hnai ara ni saga tam bage bolai he tam bage bana ke swag lengya hnai swag lengdi ara hini bu halai bongni mela bobo korok samia gang phai baibo halai bisinga ara mas dongona gotona boto korok sasomiya mela kosto ongoi je bo samani na hangsa mela kosto mana deli bujago bolong khaima tong bai tini musung maha nosto halai bo mai mazia ma tong bubai emon kosto deli bujago tok jago arai yeti pura bono pura toksa maha hayunu gya malani tipura nene kumani bimol tipura orang naga orang itu belum tunggu terakhir kah sajjona ya dorawa kok bala mane dorawa bini besar kere ki haker joto bayre samkai bayre samkai ya nukong ke tam kai talai mane bo samung tang saga kumai bo samung tang hama bayre ge samung tang bena salai tong kesa kere eman nogrok bupna kere nogbo ekdom kantha nunke boreni tam halai angke bai bohnok bo kya ni bo bai ni muke nayan titibra bo daga emne amte nur para bo daga ani ke jolaibari sadopara halai baini halai satok sori ni kumeni para ke satok sori ni baini para ke bongkul kata sori ga pulis roga ebang kat sana roga thung ta suga thangga sini baina mane susto khai mande sing keso naye bo susto halai poriye sing kesura korok ani hnai songlai jakle boto tabo maha chobar mai thangi ga omhai salbong dang ni tong ongo mela ongo e sarai isuk sapuni sini sing bo isuk sapuni sini deli thanga deli tok jaga bele bolong thumro khaima tong bar bisa saya bini sarana sungdi baraya di bokhani agana ang to ani mote sana bini sarana sungdi so sai mana mila kosto pasar ko bira kosto bokhani bagai ta khaijak kumai phele phejak yang